Sa headlines kan mga barata panibagong kasulo nagbungkaras kasubagong aga sa Barangay Concepcion Pequeña, Siyudad kang Naga. Fare increase da ipahaga dun kang grupong Fetoda sa Sangguniang Panlunsod kang Naga. 3 persona arestado sa drug buy bust operation sa Siyudad kang Naga. Uya na mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Chris Palomania. Maski may sunod solyo, mayo pang plano sa ngunya na maghagad ng dagdag pamasahe ang grupo kan petrolyo na nakakadagdag pagabat sa bulsa kan mga nasa sektor kang transportasyon. Anumang paglangkaw ning pamasahe, ulitaan sa indang public transportation, sakop kang lokal na gobyerno kang napag-ulayan na ning oil subsidy ang organisasyon. Lokal na gobyerno kang napag-ulayan na ning oil subsidy ang organisasyon o napag-ulayan na ning oil subsidy ang organisasyon o anumang ayudang pwedeng maitao kang LGU Naga. O anumang ayudang pwedeng maitao kang LGU Naga. Kakapirang sabi ni Belen, maapektaran ang gabos na sektor. Kasi iba nga ni, mala nga ni, siguro napipilitan mag-overcharge, mala nga ikasarong aldaw, ikasugma, may nag-overcharge, kaya sabi ta, aday yung pag-gibuhon ka, inigabos kita tatamaan ni Dio. Alam mo kaya kung mataas kami ng pamasahe, aros gabos, apektado. Dahil naman siguro, hirakman kasi sa mga commuter na masakay sa satuya. Mientras tanto, kung padagos man ang paglangkaw kan presyo ng gasolina, asahan na sa masurunod na aldaw, posibleng mga operators na sana ang direktang magkayod urog na nasa 60% kang mga drivers sa Petoda ang hali sa luwas kang syudad ning Naga na nagpapasiring digdi para maghanap buhay. Para sa GNN TV 48 Naga, Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, kung may mag-report sa Federation o E-Trike Tri-Mobile Operators and Drivers Association sa Siyudad ning Naga na may mga driver na naghahagad ng dagdag pamasahe, dawa mayo pang binababa na direktiba ang organisasyon, tulusubot na hahanapon ini kang Fetoda para kaulayon. Sigun pa kay Kagawad Hilbilen, kada Biyernes nagkakaigwaman ning pag-urulay o meeting ang sa indang organisasyon kaibahan ang gabos na drivers para aramon ang presenteng sitwasyon asin kung may mga reklamong gustong ipaabot. Tuwing Biyernes may meeting kami sa PESO, sa pagkukonsulta kung ano sa magiging reklamo. Ang pakiulay, kay Sir Gumbayo lang nga niyo, si number 1, duwa nga ni yun yung overcharge, saka itong refusal. Yun ang kadaklan sa mga tricycle mo niya na iligam. Kaya kadaklan nga ni, ang tricycle, di ba kung talaga membro kang gabos na, bako mo talaga membro kang federasyon, kundi ko kami mga membro kang mga tuda, kadaklan man, itong mga nailimusigin na ng kayod niyan, kadaklan kan bako membro. Sa kasumpay na bareta, hahalaton kang Committee on Transport sa Sangguniang Panlunsod kang Naga ang isusumitir na request kang mga yaon sa sektor kang transportasyon, partikularmente ang mga tri-mobile mapadapit sa fare increase. Susog ki City Councilor Elmer Baldemoro, ipapaagi sa public hearing ang anuman request na magkakaigwa ng dagdag na pamasahe sa mga tri-mobile sa siyudad ning Naga. Usually po ang mga asosasyon, itong mga TODA na nasa gibusinda ning request kaiyan for possible fare increase. So iyan po dadangugon man sa Committee on Transport and magkakaigwa ng public hearing. So i-weigh po kung maninigo man itong hinahagad nindang increase, and at the same time syempre po i-consider din si mga pasahero. So kung may siring man po kaiyan, halaton min lang po si request kadtong mga Tri-Mobile Drivers Operators and Drivers Association. Sa iba pang bareta, kasubagong aga ang ikaduwang beses na nagkondisir ning road clearing operation ang mga personahe kang Public Safety Office as in Traffic Enforcement Unit sa Barangay Dayangdang. Katabang ang opisyales kang barangay, saro sa mga nariparo ni Kagawad Hilbilen sa enot na road operation, kadakla na may sadiri kang sasakyan sa siyudad ning Naga ang mayo ning sadiring parking space sa laog kan sa indang mga harong.
Ang iba sa mga ini, ginibong parking area ang tinampo na nakakaulang sa mga nag-aaragi. Huli ka ini, pinagsugo na ang mga barangay tanod na i-monitor ang mga sasakyan na nakaabala sa tinampo para padarahan ini ng surat kan barangay ang mga may sadiring sasakyan. Kasi mga parking na minsan dahil na nag-aandar, naka-steady duman, pagpasuig suraratan mi iyan, tapos pinamonitor, may pagsurate, may pinamonitor mi sa chip tanod mi, nyaon manggiraray, may mga sumbong. Mientras tanto, pinaliwanag man ni Public Safety Office Executive Director Rene Gumba na yaon lang subuot ang saindang opisina sa pag-alalay sa mga nagkukundisir ning road clearing operations sa mga barangay kang Naga. Ang PSO ngunyan, labo-labo din ang deployment sa pagtabang sa mga barangay. Nagkakapirang proyekto ang pinaglalansar kang mga barangay na nakasuporta po ang satuyang Public Safety Office. Sa ROID, itong Barangay Road Clearing Operation. Ang barko, saro po ining memorandum kang DILG na obligado ang satong mga barangay officials, including SK, Kagawads, and other barangay officials, to implement in their areas of responsibility the road clearing operations. So, importante na nadodocument ini before and after as inigwaning report na pinagsasubmit sa DILG. Ang pinakiulay po sa to, kang nagkakapirang mga kapitan, na surat sinda na kung pwedeng ibanan sinda pag nag-operate. Dahil minsan may mga matatagas ang payo na dahil man nagsusurunod, dahil hindi na didisiplina. So, in many instances, sa Kararayan, sa Mabulo, sa Igualdad, Santa Cruz, Nakaibata, so Naga City Police Office as in Public Safety Office sa Barangay Road Clearing Operation. Sa samuyang pagbabalik, laundry shop sa Barangay Concepcion Pequeña, nasulo kasubagong aga. Iyan asin iba pang nangingenot na mga bareta, digdilang sa GNN TV48 Naga News Break. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future. You leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Cancer Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Cancer Eye Center, world-class eye care just around the corner. Seminar sa pagkalap asin pagsaray ni mga ebidensya aatindiran kan mga miyembros kang Naga City Police Office matapos ining hagadon ni Mayor Leni Robredo sa Justice Zone. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Hinagad din Naga City Mayor Len Robredo na magkaigwaning training ang mga pulis sa siyudad kang Naga mapadapit sa evidence seeking, evidence handling asin sa illegal na droga. Nagluwas kaya sa pinagibong drug summit na pinagibo kang lokal na gobyerno kang Naga na dakul subot sinasangat na kaso ang naibabasura kan korte. Papanginutan ng training kang Justice Zone ngunya na bulan kan Marso. In fact, nag-request ako sa Justice Zone kina Judge Formaran, igwang training niya na March. Nag-request ako na kung pwede magkaigwang training. Ang pig-request kong training, si evidence seeking, saka handling, saka sa drugs. Dahil, ang statistics during the drug summit, kada ko lang pigpa-file na kaso na nadi-dismiss. So, ang hinagat na sa Justice Zone, hindi pati marayon tas hindi ang fund kan si mga training. Ito training ninda si Satuya mga pulis, specifically for that. Kung igwang insidente sa siyudad kang Naga na padago sa hinahalat na maresolberan ka mga otoridad, iniiyo ang panggagadan sa sarong estudyante sa barangay Panikwason, siyudad kang Naga na sa sangunyan may pang suspect na nadadakop. May person of interest man na pinagpasairarom sa swabbing, alagad gabos nagnegatibo si resulta. Pasalamat man ang alkalde na daitulos siya nagtugot na magsangat tin kaso, hasta day sigurado kan mga ebidensyang pugol ang mga otoridad. Igwa na kita ang mga persons of interest. Pero nagkaigwaning swabbing. Itong mga persons of interest, garo nag-undergo ng swabbing. Garo di mayong nahiling na link. So sabi ko, maray na sana, nagpugol akong dingo na mag-file. May time, before December ito last year, garo ready for filing na. Sabi ta lang na day mag-file hanggang day kita sigurado. Sa tumaray na sana ta day kita nag-file. Pag-agi sa lab, garo mayong nahiling na connection. So gusto sabihin itong persons of interest na paghihiling, garo mayo duman si suspect. So sabi ko, sige-sigihon pa. Kabaliman sabo ng maotro ni Mayor Robredo ang kaso ni Rosel Bandojo na nagkaigwa subuting kakulangan sa investigasyon. Pero may kong reference itong Bandojo case. Dahil igo talaga duman failure sa investigation. So habutan na mangyari ulit siya. Kasi gusto sabihin, pag mangyari ulit siya, may mga suspects na nakakadulag. Ayan ang pinaka makahadit. Pero in the same vein, habuta din na may nakukulong na bakumampalan siya. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nahahandal si Naga City Mayor Leni Robredo sa halangkaw na bilang kang road crash na nangyayari sa syudad. May kasugoan naman ang alkalde na pakarayon ang datos ka mga road crash sa syudad para subuot magibuhan ng solusyon. Kabali sa naitukdong lugar na pirming may road crash, iyo ang pasiring sa Upper Barangay kung saan ang mga imbwelto sa road crash ang yaon subuot sa impluensya nin Arak. Ako mas bothersome from the peace and order meeting last week. Ang vehicular accident sa Laogang Naga, grabe. Pigpapa-disaggregate ko ang data. Hopefully, grabe siya dahil lang sa mga sarabitan. Kasi pighapot ko, si sarabitan ma-considered na vehicular accident EU. Pero ang gusto ko mahiling na data, itong talagang vehicular accident, o saan siya nangyayari. Although may pig-present na ang police na heat map, kaipuhan tatong i-revisit. Kasi kung igong mga lugar na pero may nangyayarihan aksidente, baka kaipuhan may gibuhon kita. Example, identified na ini yung Pacol, Carolina, Panikwason. Kadaklan kang naa-aksidente dyan, mga motor. And kadaklan, nakainom ang driver. Kasulo sa sarong laundry shop sa Barangay Concepcion Pequeña, Siyudad ng Naga, marikas na nirespondihan kang Bureau of Fire Protection. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Kung kasud mahaluag na pagkakakabit kang host sa LPG, ang subot pinagpunan kang kalayo sa naglulutong batag sa sarong pawn shop sa Panganiban Drive, Siyudad kang Naga, linya man nin kuryente ang pinagtututukan ka mga arson investigator sa pagbungkaras kang kasulo sa sarong laundry shop sa Barangay Concepcion Pequeña, Siyudad kang Naga, pasado alas 7 nin pagkaaga, Kasubago. Susug sa may sadiri na si Miss Grace Reginaldo, nagpuon subot sa electric fan na nahilingan ning pagkalayo. Dahil manadan niya ran si mga darakulang makinang panglaba. Electric banda po, tapos may nahulog po sa counter na aso, ay na sulo. Ayo po, nag-ano na po. Ano mga na-apektuhan si makina din? Dahil ma'am po. Susug ka SFO1 Arwin Yap, arson investigator, tinututukan ninda ang pag-imbestigar sa linya ng kuryente. Ngalas mans, SFO1 Yap na apisar nagkaigwanan ng kasulo asin naibaba na sa circuit breaker, igwa pagraray supply ng kuryente sa laog kang laundry shop. Ang sarong pigihiling media sa laog is nasa electrical. Yan ang sarong pigihiling ng kailangan medyo may problema kami sa godgo niya na energize pa siya. Dapat nga pag-araw ka mapuputol na si kuryente, pero may kuryente pa siya sa laog Mientras tanto, para sa may sadiri kang laundry shop, aasikasuhon tulos ninda ang linya kang kuryente antes ninda magbukas giraray. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, liwat na pinagirumdom kan Bureau of Fire Protection ang publiko na maging maglikay sa kasulo. Ngunya na tag-init na ang panahon, asinyaon sa pag-obserbar kang Fire Prevention Month. Susog ki Senior Fire Officer 1 Arwin Yap, dapat hilingon ang mga linya ng kuryente sa harong para masiguro na bako digdi mapuon ang kalayo, urog na kung haloy nang ginagamit ang linya ng kuryente sa mga harong. Since ganyan po talagang nagpupuo naman ng tig-init, panahon pa kang Fire Prevention Month, di ba ito papagirumdumi sa gabos na mag-ingat kita. Siguraduhan ta po na mga appliances bago kita maghali o magturog, may nang ibang nakasaksak dyan. Maliban lang kung magamit ang electrical pag maturog. Saro pa, from time to time, pagtaga-chikon to itong mga wirings kung okay pa siya. Sabi ko, pag haloy ng mapirang taon na, minsan nagde-deteriorate na ng mga linya kang kuryente, lalo na pag mga lampas na yan, mga 5 to 10 years. Nagpupuo na siyang kung naano pa kasi mga kino or insekto, minat-ngat, sarap pa yun sa mga reason kung paano ka nakakaigwaning sa short circuit sa mga wirings. Sa iba pang police report, duwang newly identified as in sarong street-level individual sa illegal na droga ang naaresto kang personahe kang Police Station No. 2, kasubanggi sa paagi ng drug buy-bust operation sa Zone 1, Sitio San Jose, Barangay Concepcion Grande, Naga City. Na-recover sa tulong sospek ang 13 pidaso ng sachet ng pinagtutubodang shabu na nagtitimbang ng 7 gramo. Ang nasabing illegal na droga may standard drug price na 47,600 pesos. Binisto ang mga sospek na sina alias Rick, 57 years old, alias Omar, 39 anyos, na parehong mayong trabaho. Asin si alias Rodel, 59 anyos, na sarong electrician. Sigun kay Police Captain Daisy Angeles, haros sarong simanang pinasa irarom sa monitoring ang mga sospek antes ginibo ang operasyon. Nakakulong na ang mga ini sa Police Station No. 2, mientras na pinoproseso ang reklamong isasaangat sa mga sospek. Nagkandak ng buy-bust operation kan subanggi na kung saan igwang tulong individual na nadakop digdiyo during buy-bust. So, ang suspecta is duwa from Concepcion Grande and Saro from Del Rosario. Ining buy-bust is kinandak tuman sa Concepcion Grande. Ining tulong suspecta is gabus ini mga street level individual and newly identified na mga drug personality. Monitoring day nagbababa sa 1 week since kaikbuhan ta ni series of monitoring and validation pag-abot sa mga illegal drugs, and nagkakandak din kita ng test buy bago ta i-conducir itong drug buy-bust operation.
Sa ibang bareta, formal nang ipinasa ni Lieutenant Colonel Randy Lunar ang Pamayokan Headquarters Service Company kan Philippine Army kay Lieutenant Colonel Marjorie Panesa. Pinasalamatan man ni Colonel Ivan San Jose si Lieutenant Colonel Lunar sa dakulang ambag kaini sa 9th Infantry Division Philippine Army. Ang Headquarters Service Company may obligasyon sa administrative as in service support sa 9th Infantry Division Philippine Army siring kan mga aktibidad sa laog kang kampo, logistical as in personnel support. Padago sa mga bareta, inapruba na kan sugma sa session regular kang sangguniang panglungsod kang Naga ang resolusyon na nagtutugot sa may helang na miyembro kan sangguniang panglungsod na makaatindir ning regular na session sa paagi ning online. Pinagpasar ini para matauan pagkakataon si City Councilor Dr. Butch Borja na makaatindir asin makapagpartisipar sa session huli tayaon pa ini sa bakasyon huli sa iyang pinagmamating helang. Ayo po ang ngunyan pong aldaw may pig-submit kita ning proposed resolution amending kadtong internal rules kang sanggunian regarding duman sa Zoom participation kang miyembro kang sanggunian either in regular session or committee hearing in case po niya siya may kahilangan. So ilan po yan si reason kung pwede siya mag-participate. The reason, di ba, kung may mayo siya sa Naga or may ibang kalakawan, ade po siya i-allow. Pero kung in kaso may namamati or may helang na gusto niya magbali giraray sa urulay sa regular session, iyan po kabali duman sa proposed amendment sa internal rules. Sa ibang bareta, liwat ng apudan ang Department of Health Bicol Center of Health Development sa publiko na maglikay sa nagkapirang individual na nagpapabistong si Doktora Rosa Maria Rempilio asin nagsusulisit ning kwarta o donasyon. Susog sa DOH Bicol nung kanaghahagad o nagsusulisit ning financial assistance si Dr. Rempilio sa arinman na opisina o mga supplier kang DOH Bicol. Kung igwa subuot ning mga nagpapabisto na siya si Dr. Rempilio asin naghahagad ding tabang tulos ining i-report sa mga otoridad. Mga taga Bicol University Gubat nagbisita sa Naga College Foundation, nagkapirang pasilidad, pinagpahiling. Ang detalye sa report ni campus correspondent Kate De La Torre. Nagpapadagos ang pag-uswag kang Naga College Foundation pag-abot sa dekalidad na edukasyon. Ang College of Health Sciences nagibuning benchmarking activity para sa mga administrators hali sa Bicol University Gubat Campus para mas mapakusugpaan sa indang curriculum asin may pahilingan man lain-lain na pasilidad kan eskwelahan. On nasabing pagbisita sa NCF kang mga taga-Bio Gubat para personal na mahiling asin maobserbaran ang mga best practices kan NCF pag-abot sa healthcare education. Pinagtawanan ng atensyon ang mga modernong pasilidad, latest laboratory equipment asin ang epektibong sistema ng pagtutukdo na nagpuprodusir din mga board passers kan mga nakaaging board examinations. Dai na itago kan mga bisita ang sa indang paghanga asin bidadigdi ang mga modern facilities arog kan skills lab asin mga simulation kan eskwelahan. Si May Andrea Ponce, sarong instructor hali sa Bicol University ang napahanga asin nagsabing top of the line asin high-end facilities ang naipahiling kan NCF na makakatabang sa mga estudyante na makanood talaga sa saindang pagklase. The programs that were shown to us, we went to the skills lab and the simulation room, the mini hospital. All of these things are top of the line, or what you say, the top of the line or the high-end facilities that the students can actually learn a lot from it. So from that edge, we can see that there's really something there na comparing to other institutions. I was really impressed with your Alex simulation. That one is very nice because I myself, I work abroad. So I can say that the simulation itself will really apply to the real life scenario. And also your SIMS modulator, correct me if I'm wrong, that one will really help the students, especially in your anatomy class.
Nagpaplano ang Bicol University na magbukas ng sarupang kampo sa Gubat, Sorsogon kung kaya kaipuhan nila ng arog kaning benchmarking activity. The main purpose of BU Gubat campus was benchmarking because they are planning to open up their campus in Gubat, Sorsogon. The benefit would be the collaboration because as we all know, Bicol University has a lot of collaboration, not only local but national and international. Ang benchmarking activities sarong paagi ng pagtarabangan para mas mapakusog pa ang kalidad ng edukasyon sa bilog na rehiyon. Para sa GNN TV48 Naga, Kate De La Torre, Newsbreak. Yan ang bidang baretang nakalap kang mas pinakusog na puwersa kang GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Chris Palumanya, asin ini ang GNN TV48 Naga News Break. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror, extra batteries, whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Tiger today.